DNA dinga athemmo lui ho he cho hung ko. Satan pa mi se sa. Tuni phat sot tah gal jeh in volleyball coaching ana kijom thei lou chu tuni date 26 ni in akijom tan. Koitabang a jao nom um ahile registration fee chu houpu in ahin sei ding ahin na. Ama hi state referee jong ahin, abanle coach jong ahin na. Ama hin ningkum, kum masa 2021 a kona hung kipan ahin. Chule tua kah jong hi na, nasang kho lou hin. Chang hi first batch sa hilou na. First batch sang kho hin. Tua hi houpu in tu chunga hi registration ho chu ijat ham ti ahin sei ding tai. Phat sot tah ana kibol thei tapon, gal jeh in hin, ningkum gal hung kipan a pat a hi off jing ahin. Academy hi gal masang a hi 12 batch ana kichai in, tua hi 13 batch kipat ni tuni, date 26, tuni a hi hung kipan kit ahi. Tua 13 batch ahi tan, abanle mi hi 25, 26 ahin, numei team ni, pasal team ni hin tu le tua hi. Abanle a fee hi ahile, registration fee hi ahile, athah ho hi 1500 kilah in. Alui ho hi 700 ahi in. Abanle relief camp in kihal lou, lou um talou ho hi 1000. Abanle athah ho toh in le lou um talou ho hi jersey jong provide kibolpi ding ahi. Chule, koitabang a jao nom ho jouse na, batch ho hi course hung kichai ji phat le hin exhibition match kinei ji hin na. Abanle DN full form in chu ipi tai? DN full form hi le, kanu le kapa memorial tah ima ka phu hi ngai. Hichu Tuibung area, Lamka area, Churachandpur area kiti jong le hithei behseh hi na. Ahi, adat kiti ham, ti ham, memorial type khat na hi, idea khat na hi. Nu le pa um talou hi jongle, amani memorial type ma hi, DN, Daikhothong na, Ngailam. Daikhothong Ngailam. DNBA na. Hiche amani memorial type ma hi kabol ahi. Koitabang DN full form ahelou hon na. Tua sei chu alhingset jing e na. Ana am. Hoi e. Oh, hoi se le. Ipi jeh a hi nahin tha bol kit da ham ahilou le, ipi ti da ham? Hiche, tulai a hi, gal sunga jong hi, Churachandpur sunga hi, main town hung hidoh in, mi hi, gollhang chapang jong, school kai jong, school kai lou jong atam in. Abanle mi hi bol ding helou, ahilou le game langa thanom, thinglhang mi hi ven, football toh volleyball hi ngaisang ven. Football academy hi atam in Churachandpur a hin. Volleyball academy hi umlou hi jeh in, volleyball thanom ho dingin aboi behseh jeh a chu. Ka gelkhohna jeh a chu, na. Gelkhohna jeh a chu volleyball academy hi a request sang atam in mi hi, tia hi, ngaplel sa, ahilou le. Bol nom lou hi jong le, bol tete ngai ata hi. Khangthah te ngailutna jal a hi kan thah bol hi e. Ti se na. Ale, houpu jal a hi na, kei jong, masai chinau che pete. Khuman Lampak. Khuman Lampak Indoor Stadium a khatvei ka kichep tau na, state level a na. Ale, tua hi houpu na, mi ijat mong mong hi tau ham aban le, tua course ho jong kichai ji phat le hin, ipi tabang toh mun hoilou le, amaho dinga aphatchomna ipi tabang um am? Sei kit na. Mi hi first batch a pat na 13 batch chan hi total a mi 250 ho tabang hita inte ka ginchat dan a hi approximately na. Ahile, chi academy jong kibol a pat na hi gal um masanga hi state level ho ni kiche ji. Aban le, athem diu diu ho selection kibol a na. Amaho category dungjuia hi, under 16 ahilou le under 19 sub junior, junior, mini, senior hiche category dungjuia hi, dan chu Manipur state level a hi kipui ji hi. Keiho DN te hi Pathen lungset in participant hi mini state, mini in hin first batch ho hi ana kiche na. Aban le six, seven batch in hin junior category ana kiche. State level a participant kibol ji hi e. Akitup pi pen hi. Chua kona chu amahon athip kit val le Manipur mina hi che diu national level a participate aga bol kit diu hi. Opportunity chu hai hai na. Tunia hi na, first day ni hin, first day ni hi na bana chu mi jat tam ahilou le, abana hat chang lou hoi na. Chu tabang hoi, abana hi ipi ti bolpi diu ham? Tua hi 13 batch hi hung kipat pat na hi mi hung tam jing in na. Mi hi numei hi mi 10 ahi in, pasal hi mi 16 ahi in. Mi 26 hi limit ahi in. 26 kalval hi kila lou ahi in. Tua hi mi admission bol nom hi atam in, ahivang a ka khai ta e. Next a ding a ka koi ta e. Na. Next a ding a hi, kit ham na. Next a ding a hi, tua pat na hi admission hi ol bol bol thei tai ti ding kan sei nom kit na. Akichai masanga bol ding na le. Kichai masanga na. Nang gel dan a hi na. Churachandpur ahilou le Lamka sungpi sunga hi na. Volleyball hi ichan i gei uvam, itabang i hi uvam ahilou le gam tum tabang kimu nang le, mi phan a di vem, state dang hoi phan a di vem? Nang gam tum a kimu le Pathen lungset na hi Lamka sunga hi volleyball player le hi i hung kipun khom le, mi hi hung vahlut sau sau nei le. Pasal langa jong hi ichan gei khat na talented nei mi jam khat hung vahlut nen na. Lamka sunga hi, numei langa jong hin mi thah thah. Gal um masanga sangin ahoi cheh cheh na. State dang ho toh hin competition hoi tan training kibol hin competition kibol le chu. North East lang ho hi kichat um behseh e kati nom e. Na, na. Na ma ka sa. Ahoi thei la kei jo ka bui. Tua anop nang kisei kit le na. DM sunga hi, ahilou le numei le pasal hoi khangtou am ahilou le, koi koi team na sa mai le na. Nang na gel dan sei ti le. Pasal hoi hi, pasal hoi jong hi ahoi thou ven. Numei jong ahoi thou ven. Ahivanga chu um nan chu state level langa Meitei ho phabul bul hi jong le na. Numei ho chi be lou jo na. Numei ho jong hi, numei ho hi, numei ho khat bei. Numei ho chi khat nai pon, pasal ho hi bial mi kichi hi tan na. Pasal ho hi, pasal le numei kah hi, numei hi lhasam hiu, pasal hi them hiu vin ka he. DM sunga hi na, tu chanin hin. Pasal la hi themkhat selection ti le, ani kichi state level ani kipui ho hi um nan tu. Them diu kana sa le state level la kana pui hi. Demi na, nang ho na. Aban le. Aban le Pa Pau, Thanglin Pau. Ama. Aban le um nan chu Seitin Thang kiti ho na. Tuang jao he na. Tua assistant coach pa Lalboi hi le mi ma hi national chan kichem doh hi tai na. Manipur mina represent senior la kachi tai na. Ama jong hi lunglut, volleyball lunglut ta hi. Khonunga dinga hi, eiho Lamka sunga dinga hi coach, NIS coach, national coach sa jong hung hi mai thei in kine um dan hi. Um dan na. Themkhat kan sei nom na. Chu in te na tua hi assistant pa an sei chu na, Lalboi chu ma, ama tua hi coaching a bol pen class nei na. Ama hung tho diu he. Ma hi assistant pa he. Na hoi thei nau ve. Chang hi ka loipa hi football player le hin na. Tai volley an be pan dei tai. Miss, hei thim. Kima thim he ma ha. Choi nang na bol lo dia. Bol de. Ka tupa. Jojon jong ana jaovin. Ka gel gel le, ka jao nom che che. Hung jao loi uvin, hung jao loi uvin. Ngai te bo. Jing le na. Pung 3 chan le kipat ding o. Nung le chan van ho na man to. Pung 3 chan le kipat ding, aban le boi tun ha la group kan sim ding na. Group kan sim na hi boina nei ding ho in, phate chan sei ru to. Kei kahung let ding hi, kei kahung thei lou ding ahi. Aban le nahung pha lou le tui ding. Sen dang le tui lou ding. Go. Go. Upcoming national. Go. Go. Na. Sei neo. Sei thang na, kiti na na. Ho. Lam choi hoi. Kom bai. Hiche video ve a na. Ajao nom jouse, kei contact a kon an he ho chu na. Kei in seipeh in tin chuti lou ahile. Ho pu number jong kan pe diu ahi na. Ama toh ini kijah mat tu thei u ahi. Chule, DN Sports ho hi na. Ka hin koi ji diu ahi. DN Sports ho hi, keimi YouTube channel subscribe na bol pi uvin lang. DN a hi mai hi. Video downloader. Downloader. Video ve ho jouse, ajao nom nom jao thei. Ai, ai. Kei jong kong jao kit mai thei e. Bye bye. Bye bye.